Gini hari pada datang kemari, bikin berisik aja di kampung orang. Bang, burung balang terbang, burung terbangnya tinggi, burung elang terbangnya rendah. Ayo paling salam buat semuanya, tolong dijawab biar meriah, Bang. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kayu gelondongan, kayu kenari, pohonnya tinggi, enak buahnya. Nah, ini rombongan pada datang kemari, saya nggak tahu, Bang, apa maksudnya. Oh begitu. Jadi abang belum tahu nih maksud Ayi sama rombongan jauh-jauh datang di mari. Bang, dari burung subuh sampai burung robek, nggak ada orang sini nggak ngomong apa-apa. Eh buset dah, Bang. Bang, ngangon kambing di bulakan, kambing dicacang biar nggak lari, Bang. Nah, kalau bukan lantaran ngeramein acara di perkampungan Betawi satu babakan, kagak bakalan nih ondel-ondel jauh-jauh datang di mari. Aduh, jadi ini pokoknya rombongan ondel-ondel dari Hutan Panjang mau ngisi acara di perkampungan Betawi satu babakan gitu, Bang. Akur, Bang. Bang, soal ondel-ondel mau ngisi acara di perkampungan Betawi satu babakan boleh-boleh aja, Bang. Tapi nggak segampang itu, Bang. Iya, Bang. Agak seenaknya aja, Bang. Agak sembarangan, Bang. Terus bagaimana dong, Bang? Dengerin, Bang, Bang, kalau makan buah kenari jangan telan biji-bijinya. Iya. Kalau emang ini rombongan ondel-ondel dari Hutan Panjang mau datang kemari, mau ngisi acara di perkampungan satu babakan, kudu penuhin dulu, Bang, sekali syarat-syaratnya. Oh begitu. Jadi kalau mau ngisi acara di sini kudu ada syaratnya. Kudu ada syaratnya, Bang, kagak seenaknya aja. Baik dah kalau begitu. Ijo-ijo sebut pete, Bang, bunyi jatuh ayo pungutin. Abang sebut aja apa syaratnya abang minta, ya juga bakal ayo turutin. Waduh, rupanya dia bang ondel-ondel bener mau ngisi acara di sini nih, Bang. Iya, bukan main, Rupanya Bang. udah terdaftar ondel-ondelnya di kebudayaan Betawi, Bang. Iya, kudu lah. Begini aja, Bang, Bang, ikan betutul batunya ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Kalau betulnya rombongan ondel-ondel mau masuk, mau ngisi acara di perkampungan Betawi satu babakan, kudu kalahin dulu, Bang, nih jawara palang pintunya. Eh buset deh. Jadi kalau mau ngisi acara kudu kalahin dulu jawaranya, Bang. Kudu kalahin dulu, Bang, nggak seenaknya aja, nggak asal ngelangke aja, Bang. Sekarang begini aja, Bang, di sana gardu, di sini gardu, di tengah-tengah pun cerme. Dia, Bang, jawara palang pintu saya mau diadu, abang boleh tonton rame-rame. Eh, maju loh. Arvin. Jawara jangan lihat hitam deh tuh, yang Iya. hitam deh. Oke, aja jangan kasih dia masuk. Nah, lo. Banyak aja. Habisin deh. Nah, terus. Nah. Nah. Ya kan, udah belajar dari tadi. Ya. Oh, gimana? Baju merah-merah makan udah berantem kalah. Ya udah, ini, Bang, masih ada lagi stok ya, Bang. Oh gitu, jadi masih ada lagi. Masih ada nih, Bang. Jangan lihat kecilnya, Bang. Iya. Dia kecil-kecil sekolahnya hebat, Bang. Bukan main ya, Bang. Iya, orang-orang mau sekolah susah. Pakai apa tes segala, pakai online dia, Bang. Gurunya sama kepala sekolahnya nyamperin Oh gitu. Saking pinternya, saking pinternya nih bocah. Bukan, Bang. Lantaran apa ya? Dia menjaga di sekolahan, Bang. Iya, Bapaknya ganti. Bagi kau saya tahu berbeda kalangan tuh. Kalau abang belum tahu ini sekarang nih, ayo juara palang pintu. Tuh, jawara palang pintu Itu ngomongnya cadel ya. Cadel, emang jawara mesti cadel, Bang. Bang, jalan-jalan sumur batu, habis hujan jalan licin. Dan katanya palang pintu, palang kereta bakal patahin. Halo, mau patahin ini sombong bener ya. Ikan boleh, ikan ada satu. Abang depan aja itu jauh untuk batu kami colok yang satu. Nah, colok aja, Bang, biar buta semuanya. Bang, pagi-pagi sarapan bubur di kau cari ubur-ubur. Abang ngomong jangan ngelantur, ntar masukin lubang kubur. Oh, Pulang kondangan mancing ikan mas, ikan yang kecil dan pancing. Abang ngomong gue pengen panas, kepala abang ya buntung kan bukan kucing. Waduh, galak bener beda orang kecil. Bang, di jamu warnanya hitam, kalau diminum pahit rasanya. Dari kata abang banyak ilmu jago berantem, Eben tahu bisa beli mana kayak batanya. Waduh, Beli jamu warna hitam, biarin ayam beliin. Kalau yang udah kena berantem, satu kampung yang matiin. Wah, lo. Bang, gini bang, tengah hari tengah malam ini hari kita berantem. Entah sebetulnya dibagi tiga, nah pokoknya abang jaga. Nah. Nah. Ya, antara sejak sejak. Terus, tempel. Iya, nah, lo. Nah. Jangan sini masuk. Oh, jangan bolong. duit udah bisa masuk ke dalam. Cukup, Bang, saya percaya. Abang emang hebat. Semua syarat Abang udah laksanain. Saya cuma bisa ngucapin mangga bukan sembarang mangga, mangga panjang saya harap-harapin. Saya bangga bukan sembarang bangga, Bang, rombongan dari onde-onde dari Tan Panjang yang saya harap-harapin. Bang, beli kentang di pasar Jumat, beli korma di pasar Nangka. Nah, ini rombongan dari Hutan Panjang dan udah datang dengan segala hormat, saya terima dengan tangan terbuka. Oh gitu. Kalau gitu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.